Jānis Armāns, Ekim un Mogri Šarbers, žādās man dēļ. Базар жоқ. Ема, көздерің қарандыршы, мынаның қасқа айналып жатыр қойшы. Қорқынышты бөпе жайлы ойын. Баршалтына сәлем, сіздермен бірге мен Андерсон жайындыстар. Бүгін біз сіздермен бірге қорқынышты бөпе жайлы ойын етін боламыз. В общем-то, достар, бұл бөпені сіздер көбісіңіз білетін боларсыз. Және де, достар, бүгін біздерде сол бөпеге жаңадан обновление шыққан. Конечно, достар, менен бұрын өте көп ютуберлер бұл жайлы видео түсірген. Бірақ та, достар, бұл обновление вроде ешкім уже пока әлі түсірмеген сияқты. Бірақ білмеймін, пока мына видео салғанша, мүмкін уже біреу түсіріп тастаған да шығар. Достар, егер сіздерге настроение лайк разлас. На этом визере главный мне волос футур. Жанди, давайте баску дигал. Окей. Бас стал де войнамас, шайди. Окей, да сархазар без дерде. Мунау БПН Уотеркин. Чё там, БПН Калайсон? Мам, кара уже Уотеркин. Мам, на это бенчутин дида, мам, на это бал... Так, бутылку дида. Мам, бутылка Алсон дида. Давай больше БПН Уникш. БПН Калайсон, родной, чё там? Делись, да? Ева, на карандаш свитер. Кши, да, свитера? Так, екінші этажы бар да, мына жақта. Аха. Мен вот всегда вот бөпемен бірдеме жасайын деп едім, осыған ұқсас бірдемелер ше. Я, достар, маған әке болмау керек шығар бір жағынан бұндай. Ой, айтам. Так, мына бет қойып қоясың. Қосып қоясың. И... Е, базар жоқ, айналады екен ғой. Мен как бы кнопка басқан жоқ, бірақ неге... Базар жоқ. Аймар, кузин, хорошо, кузин. Все, безопасный пункт кого сходим. Ема, кузин, гарандаш, на нанкаска. Ай, на лобжа, другой ще. Ай, бай. Так, на это уехать-то. Окей, понятно, да, сэр. Мы с уговор. Не спади, ем баса нормально воин дит. Брах на воин, брах какой-то хорхан, что Дима, хоррор дит. Блин, мимо. Брах, хотя на бупин турнир разом. По-моему, он будет рто стендип турнир бы без ядка, вот то. Блин, мимо. Так, короче, бертеликен, бержанан. Окей, мани, да холодильник я варсен дит. Холодильник пиздердим, на это воин, да. Меч грал на баджу, жиграл мейда гемен. Так, мимо, как сутен берин. Чё там, сутен чисим, бе? Все, бердак тида. Сменить подкузник тида. Подкузник тида. Окей, ааа, жоқ, ой, кухня алып бармай ма десе, шли. Дейсің де, мына яқы ма? Возьмите подкузник дейді. Қалай подкузник алайым мен сенің? Аха, қалай подкузник алайым енді? А, возьмите подкузник дейді. А, мынаны ішіне алу керек па, не істеу керек? А, да. Оу! Қайда бөпең? Эй, бупе! Палуан! Эй, ты холый сен? Ты ж пашище! Классно, мы сегодня я кашку это менен. Да уже жалят. Я халай телепорта зараз. Все, карамашит, ман. Он да и кузырин, мен. Кайс. Ё-моё. Чё за кладовка, но? Ашла, мон, эк. Опа, ашлаткин. Кальпа, бренбертру. Ну, бренбертру. Қай сен ұйықтатам, сосын сен шықпайсың, хорошо? Ұйықтап қал. Найдите книгу сказки, сәтті дейді. Покачат дейді. Так, сказка айтам саған. Баяғыда кезінде, мына аяқтарда бір күшті принц ұйықтат дейді. Сонымен қатар, ойба, ұйықтап... Так, все, болды. Мен саған сказку оқып бердім. Йоқта, давай. Йоқтап тұр. Все, болды, йоқтап қалды. Опана, чё за заттар? Взять король дейді. Плюшевый мишка. Я күшті осындай қояндыр ше. Ойбай, кешім сұрайым. Так. Опана. Опана, достар. Чё за заттар, достар, бетсім бетірім. Нанын ойыншығы бар, прикинь, нан арнап. Базы жоқ, сендерде бір атана. Мына кім атана, ема үйтті атос дейтіндей. Так, чтобы маған мына коробка ашу үшін, маған төрт душа жинасын дейді, в общем-то, мынау. Қазы кеңдер, ой, ладно, айтпай ақойын үйтіп. Адамдарың, ладно, окей, ені маң естеу керек, өте и закрыт дверь дейді. Маң енді кетім, а, мен типа нянемін, я, түсінікті, достар. Енді мен жұмысы басам деп, бірақ жай, басын көп тұра жоқ мен. Мен жүрем қараймын мына жақта. Опана, бесінші жинадым. Все, болды, достар. Енді пайды кетуге болады. Блин, мына жақтарда отпаса. Мен пайды мына барын жинап тұрсам көп тұр. Өзі мен қызық болып тұр. Так, окей, понятно, мына жаққа қойып. Нан бар да, базар жоқ. Ойбай. Блин, шошып жүрді қасқа.
Кот у меня открыть всех, ты мне ойм сейчас. О! Бит посылаем. Сиграл мой датик. Окей, ладно. Кет ты галунда. Давай, она. Чё там, бупешка? Сау. Кет, есть кто роях, лида. Ага. Заперто, и ты куршу кит холсан, да? Действительно, куршу кит ресят, мандай прям. Бупен глаз на ще. Мессен, зажаух, лида. Жерма турнише. Лифт, лида. Ой, бай. Қалай кетемінді мұнай ақтан? Қалай кетемін мен? Негіз пайдем мұндай ойындар мен ойнаған атпайым ше? Просто нервы жабен ойнатат ше? Қауытты ұнаққа бөпен? Атташ тұрып көтіп, мені қазір естептей сияқты. Кәшім шығарптей сияқты, такой чувство. Я-мая. Нұржы батқадящий ключ еді. Кілт алайық. Опана. Чего за... Чего за кладовка мұнау? Ё-мой, что за немнау? Что за жир? Не зетнау? Окей, барам! На этом мыслях тур! Езжайте! Каях там мен узе? На бр мысах яхтаватар, да? Окей, мысах, чё там, мяуламатик, ман? Бисмилля. Приближается черная кошка, дейді. Жаман мысық кеатр, дейді. О, жоқ. Будет в 2022 году, дейді. 2020 жылы болады, дейді. Болады, дейді. Окей, достар. Окей, мен мұнаятты бәрі разлокер деттім ше. На чуваңды. Мен стиральный машина жудым, да? Ух, болды, да? Нам козгалды ма? Ехтава таким все был. Ехтасам был. Все, он да, братан, китнами, да? Так, мин бен, жалпстан дитте. А, шхта! С нами бар, если жалпстасам, а посмотреть телевизор дитте. Так, мин, он да, атанан кутунгрик мдит. Атанас на кутунгрик мдит, мин телевизор варим, да? Исти алам да, ой, бай, ехтак вам. Все, ехтак вам. Ой, бай. Пупи, ой, янкотта, кеттам. Чё там, чё там? Эй, хайда с ней! Хайда с ней! Все, хаях, все, калаем, на яхта, отчет ты ней! О, хатрадаем на унче! Хармаш мой тут! Так, Месса. Айбай, соғуатыр, тиуатыр. Ой, не тинді. Кетті ей. Жауптайм, отдыхайте. Қайта шықып тұр. Се, палуан, ашыпсамайсыңды ей. Ашыпсама. Жауптайм сені қазір. Капец. Сабаны берма, есть чау керек екен ғо. Понятын, достар. Кетіп телевизор қарайым. Қайта чықпасына хоррор болып, айбай, айбай, нәтпайп ше. Сәп, тарай ночь дейді. Вообще, окей, достар, мен бір шүтінді өттім. Вообще, окей, достар, екінші түнге күштік. Давайте кетейік ал, қарай қал. Так, покормите малыша дейді. А, мұна қоқ бұйық дейінім. Отыр давай. Отыр, палуан, қазір сенің сүтінді берем, сөзін сен аласында, хорошо. Эй, чё там? Эй, чё за... Эй! Эй! Что? Калай, из чалпца ты гасим узмезинг? Так, бутылка, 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 айда. Бутылка, бутылка. Бутылка, сен кайдасын. Опана, сен мудакинсын, го. Эй, бутылкынды сен не алып... Састып жердің ғой ше сен. Но что-то уже жаль-жаль паранормальный, не нарселин, шаровод консерта, че? Так. Айбай, айбай, это чё за гузно? Эй! Эй, эй! Эй, каяк корасын, эй! Палуан, хашпасин, конкретно менен. Каяк хашпеттин, эй! Эй, ё-мой, но каяк кагет колдай! Келдей мне яка, палуан!
Эй, баскетбольный мяч сияқты болып кетті мынауыңды қасқа. Так, наис аш чуть. Оу, мына жаңадан есік қой мынауың. Все, болды, е-мое. Кубыняп кетті сен бар ғой. Капец, мә саған подгузник. Сен не бір қасқа ойнап адаммен. Қойшы еше ойнамай. Все, ұйықта, е-мое. Кубыняп кетті сен. Айбай. Ну не, кузьми не укутты мынаны. Базы жоқ, кузьми не укутты мынаны. Эсен бір, тіпті бір. Мә, ұйықта. Как кітап оқимыз? Принц корольчика дейді. В общем, принц корольчика дейді. В общем, осындай түстер. Айбай! Мен оқымайым дейді. Мә. Ойбай. Мә. Все, номер у меня. Все, давай, давай. Все, давай, кит, ты ухирал. Все, давай, кеттик. Все, бол, ох, бол. Ехта. Все, бол, ехта, ход. Отдыхайте. Телевизор гарандрит. Так, ё-мо, нангарангзар. Опа-на, достар. Инде, вон че калалам здесь, да? Не срочно, при безопасности разбить тебя. А, ну типа сосковерит, да, ясно, достар. Чё за вон чехта, ну арьём, бртульки, ну барлога. Капец, чё за фигня, ну? Ладно, киттк. Киттк, каска, телевизор горе. О, вон чехта нашёл, да. Так, мяч тебе. Хм, кшткен базырық. Мә саған, өпаны, мә, ойыншық. Мә, кім екен есікті қағып жатырған? Есік ашамыз. Не келді? Ооо, чё за зат, но? Торсти коп, дейді. Положите на стол, дейді. Наконец-то можешь посмотреть ТВ, дейді. Кет, телевизор қарайш, ёмай. Телевизор қарайш, ёмай. Но бауырым чё-то мен қоймат, паро телевизор. Телевизор қарайым түрше. Телевизор қарай қал, кет дейгал. Все, балда. Такой ночи, сладких снов, дейді. Я покажу тебе твои свои слынь, дейді. В общем, окей, достаток, походу, но типа без бертулева цехта, да? Телевизор харек, окей. Ту, бупенги отрой, кайтан. Ааа, коймаду мой есен. Полван. Так, давай какие-то сырные толщи улегче. А, типа біз нянкамыз, да, понятно, достар. Ал мау, типа, атанасы қасқа номер ойнамайым деп тасыш деп тұрған сияқты, по-моему. Часть хлеба, дейді. Мә. Мә саған. Добавьте начинку, дейді. Чё за начинка ойын мен? Начинка. Давай кеттік. Опана, помидор. Болды. Всё. Сделать тостер. Тостер разъемыз. Давай, кет, тостер. Ой-бай! Ай-бай! Ай, не укутты! Не сих пойдинг, дейді. Feed me. Кара, дейді мені. Или оповесите меня, дейді. Жаңалқайт, не укутты я, бупи. Бупен тамақтандыр, дейді. Чё за... Каяхно? Бупека тамак би... Ой, бай! Окей, понятно. Понятно. Чё за жергет холмен? Чё за лабиринт? Эй, сен палуаның не укол тіпті өрмен ме онеп? Мен еседім саған. Так, окей. Значит, не кремыз, достар. Опа, на мем на яқы бір есікке... Ясно, ка, алше. Все волды. Чё за хайзерит китхолдмен? Ааа! Ай, бай! Чё за няно? Ёма, чё за мой чехтаргиатр на это? Хайхайт холдмен! Хайхайт холдмен! А! Кет! Аааа! Кайық кетіп қолым мен!
басты мен қаштым наяқтан. Ааа, жоқара кеттім мен. Так, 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 так. Ай, пай! Пошел, пошел он. Пошел он. Малыш, хайда си, бубе. Мезат, ааа. Фух. Йотат чердым, фух. Фух, фух. Фух. Надо қалай... Қай кетсен бат, надан. Сен палуаныңдай... Кайс, қалай мен... Туалетке барам егерді, мынау палуандарың мұнайты тұрса... Не көткен ойши, достар, қарандар? Қанай шықарайшым. Месан, эй! Тоу, достар, мен қалай барам мен ана аяққа? Отвести малыша в туалет дейді, бірақ та мен қалай мұнау туалеттің ішіне барам егерді, мұнау... Лан, траверс мұнай ақта. Окей, лан, естің ішіне жауам сені. Жоқ, ол да жасамайды кен. А, мүмкін туалет дейтін, анау жоғарда туалет емес бі? Бірақ наяқты не ашылмай тұр. Окей, лан, онда мен көрейін онда, наяқты не бар екен. Жабық. Ема, чозыф, чозы не өкіткен мұнайақ? Окей, бұрынғыша холодильник. Жабық, жабық. Айбай! Сен палуан мені қаяққа апардың? Сен палуан мені қаяққа алып барың сен, ей? Құбжық! Қай сен столыншы, емай? Ұйықтай! Ұйықтай! Все, уходим из хазар. Кто уходим из хазар? Ё-моё! А ну, алда-дай, жамен кубрик лукуты дейт. Ё-моё, ойншықтар! Истек кеттіндер! Не лук кетті, ей, өзі! Ё-моё, мен не қарат, не... Не көттін ойыншыққа? Қайырлы таң дейді, қайырлы түн дейді. Или нәлейт, білмейм ал. Ясно, достар, чё-то мен бір көйті дурдоңы түс көткен сияқтым дейсесіліне. Все, кеттік қаштық дейді. В общем, окей, достар, но бұл зерде осындай ойын екен. Короче, лан, егер стрим ұнаса, әрине лайк беріңіз, басып кетіңіздер, және де біздің арнамыз тіркеліп кетіңіздер, егер сіздер әлі тіркеліп болмасаңыздар. Келесі ойында, келесі видеода біз қашатын боламыз, в общем. А мына видео бойынша көпшілік нәрселі өзгерген екен, және де достар, в общем-то, бүгін біздерде действительно осындай қорқынышты видеолардың бірі болды десек те болады. Ал жақсы, егер сіздерге бұл видео ұнаса, әрине лайк беріңіз, басып кетіңіздер, және де біздің арнамыз тіркеліп кетіңіздер. Ал сау болыңыздар. Бау!